Tikulandireni okonda pano ndi pa Nyasa Voice Box, pamene timakhala kukambirana nkhani makamaka za ndale komanso zokhudza kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo mu dziko lathu la Malawi. Ndiye lero uthenga wathu ndi waufupi kwambiri kuchokera ku chipani cha United Democratic Front, UDF. Akulankhula ndi olemekezeka mtsogoleri wa chipanichi, Atupele Muluzi. Atupele Muluzi kulankhula kwawo lero akuti dziko la Malawi muli mavuto awiri: mavuto azachakudya komanso mavuto azachuma. Amalawi alibe chakudya chokwanira komanso Amalawi alibe ndalama zokwanira. Ndiwo akungopempha kuti ayi, pa 16 September pano chonde tikavotere chipani cha UDF kuti mavuto amene wawa tithane nawo, tithane ndi mavuto azachuma, Amalawi azikhala ndi ndalama zokwanira komanso Amalawi azitha kudya chakudya chabwino komanso chokwanira. Ndimutiuza maganizo anu pa mfundo zimenezi kuchokera ku UDF in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Kwina kulikonse mene ndikupita, ndikumva Malawi akundiuza zinthu ziwiri. Choyambirira, palibe chakudya, palibenso ndalama. No money, no food. No food, no money. Palibe ndalama, palibe chakudya. Mabanja ambiri akukanika kuti akwaniritse kudyetsa mabanja awo. Alimi athu akuvutika kwambiri, akulima koma sakupeza mitengo imene ayenera kuti apeze. Pakufunika utsogoleri umene uyang'ane nkhani ngati imeneyi, chakudya, ndi kuonetsetsa kuti Amalawi akhale ndi makobidi mthumba, chifukwa ngati sunalime bwino ukuzopita kukagula chakudya. Zinthu sizili bwino mdziko muno, zafika povuta kwambiri. Ndiye ine ndikupempha abale anzanga, tiyeni tibwere pamodzi, zinthu ziyenera kusintha. Malawi si Malawi amene timaganizira uyu ayi. Kukhala kwa masiku ano ndikukhala kuwawa, ndikowawa kwambiri. Ndiye ndikupempha Malawi aliyense amene akufuna kuti zinthu zisinthe, tiyeni tiyendere limodzi mpaka na 16 September kuti tionetsetse kuti tibweretse ndondomeko zatsopano zimene zipangitse kuti Amalawi akhale ndi makobidi mthumba komanso akhale ndi chakudya. Zikomo kwambiri, Mulungu akudalitseni.